I roto i ngā wiki nei, kua tīmata ngā kaiwhakataetae i ngā rohe pōti Māori katoa ki te whakakoi ake i ō rātou pūkenga kauhau kia pai ai tā rātou kōkiri i wā rātou kaupapa ki te hārakerake. I Tauranga Moana i te ahiahi nei, ka mau atu i a mātou a Louis Te Kani, tētahi o ngā kaiwhakataetae i te rohe pōti o Te Waiariki. Vote for Labour because I believe that we have the best policies and the best best uh, uh, issues to progress Māori, not only economically, but socially as well. Hai tā Louis te whakaotinga te kani, ahakoa mō tēnei wā, koia te hōiho whakataetae kai muri e oma ana i roto o ngā kōwhiringa mō te waiariki, engari kāhore ōna āwangawanga nui mō tērā. We're happy with the tag of being the underdog. Um, we're simply going to focus on our, on our policies and strengthen up our core vote, uh, which is here in Tauranga and Rotorua and in Whakatane and in the Eastern, Eastern Bay. Nō Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui me Ngāti Pūkena. He rōia a Louis me tōna tari kai Rotorua. Ia rā, kai te whāwhai a ia ki āna mahi, āpiti atu hoki ki ērā o ngā mahi tōrangapū. I'm really lucky to have the support of my partner Hiria and our children, um, Ibrahim and Atamatea and um, my sister-in-laws. Ki te pātai anō, mēnā ka wikitōria a ia i te rā pōti. It would be a privilege if I was. Um, but one of the biggest things that I would probably need to manage in my life is time with family. He maha atu hoki ngā take e kauhautia ana i te rā nei. Hoi anō pērā mō ērā atu o ngā kaiwhakataetae mō te rohe pōti whānui o Te Waiariki, he take nui, he hīkoi roa tēnei, arā, ki te rā pōti nui o te motu. And what we need to do is we need to take advantage of that. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu. E kore e roa, ka kitea ai. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.